Nag-aaral ng Swahili. Paksa ng aralin, Imbakan sa kusina. Chombo cha kuhifadhia chakula. Lalagyan ng pagkain. Sanduku la chakula cha mchana. Baunan. Mfuko wa chakula. Supot ng pagkain. Mfuko wa freezer. Supot sa freezer. Plastiki ya kufunika chakula. Plastic na pambalot. Karatasi ya alumini. Pambalot na aluminyo. Store. Paminggalan. Kabati la jikoni. Kabinet sa kusina. Drawer ya jikoni. Drawer sa kusina. Rafu ya jikoni. Estante sa kusina. Rafu ya viungo. Lagayan ng pampalasa. Klipu ya mfuko. Clip ng supot. Sabuni ya vyombo. Sabon panghugas ng pinggan. Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. Sabong para sa makinang panghugas ng pinggan. Mashine ya kuosha vyombo. Makinang panghugas ng pinggan. Sponji ya vyombo. Espongha panghugas. Brashi ya vyombo. Sipilyong panghugas ng pinggan. Brashi ya kusugua. Sipilyong pangkuskus. Pedi ya kusugua. Pangkuskus. Rafu ya kukausha vyombo. Patungan ng pinggan. Sinki la jikoni. Lababo sa kusina. Kichujio cha sinki. Salaan ng lababo. Taulo ya karatasi. Tuwalyang papel. Kitambaa cha kusafisha. Basahang panlinis. Vifuta vya kusafisha. Wipes na panlinis. Dawa ya kusafisha. Spray na panlinis. Chupa ya kupulizia. Bolt ng spray. Glavu za mpira. Guantes na goma. Pipa la taka. Basurahan. Mfuko wa taka. Supot ng basura. Pipa la kuchakata. Basurahang pang-recycle.
Pipa la mboji. Lalagyan ng compost. Ufagio. Walis. Koleo la taka. Pandakot. Kitambaa cha sakafu. Basahan sa sahig. Kabati la jikoni. Store. Mfuko wa freezer. Gusto mo bang matandaan ang mga salitang ito magpakailanman? Pumunta sa flashcardsluna.com at sanain ang deck na ito at libo-libo pang iba ng libre. Nasa paglalarawan ang link.